Ilmu tauhid ini bukan mengakui ya ada, kita mengaku ini. Allah, apalagi jadi Allah. Tapi belajar ilmu tauhid dan ilmu makrifat untuk mengenal dan memahami Allah sajalah yang ada sejak dahulunya, sekarang dan yang akan datang. Dialah yang wujud, dialah yang bersifat. Kita tidak pernah wujud dan kita tidak pernah bersifat. <guluh> ah sadarilah itu sesadar-sadarnya. Cukup dengerti, cukup dipahami saja lagi Bapak Ibu. Nah disitulah Bapak Ibu telah dikatakan namanya duduk pada makom Aryan itu Bapak Ibu. Nah, jadi Bapak Ibu sudah dikatakan duduk pada makom Aryan. Makom Aryan itu disebut namanya makom telanjang namanya. Makom telanjang itu bukan melepaskan baju dan celana kita ini. Bukan Aryan secara bahasa syariat. Tapi dikatakan makam Aryan, makam telanjang itu lepasnya kemelekatan yang wujud pada diri ini. Apa maksudnya lepasnya kemelekatan? Tanggalnya kemelekatan yang merasa diri kita diwujud. Itu maksudnya jangan kita merasa diri kita itu ada atau wujud. Maksudnya jangan kita merasa bahwa diri kita itu sama. Jangan kita merasa diri kita itu basor. Jangan kita merasa diri kita itu kalam. Jangan kita merasa diri kita itu ilmu. Jangan kita merasa bahwa diri kita itu kudrat. Jangan kita merasa diri kita itu irodat. Dan jangan kita merasa diri kita itu adalah hayat. tanggalkan yang merasa wujud sama basar kalam ilmu kuda irada dan hayat pada diri itulah disebut namanya makam aryan itu walaupun Allah itu maha melihat Bapak Ibu tapi tidak terpandang tidak terlihat lagi sama Allah diri Bapak Ibu ini kenapa tidak terlihat lagi diri Bapak Ibu sama Allah padahal Allah maha lihat Karena diri kita nggak pernah ada yang ada hanya dia. Dialah yang memandang, melihat, dan menyaksikan akan dirinya sendiri. Itu yang dikatakan sudul wahdah pil wahdah itu. Dia yang memandang, melihat, dan menyaksikan akan dirinya sendiri. Jadi tidak lagi terpandang ada diri yang lain. Tidak lagi terlihat ada diri yang lain. Kalau ada terpandang dan terlihat diri yang lain, berarti ada dua Tuhan disebabkan ada dua wujud di situ. Lalu di mana letaknya Ahad itu? Di mana letaknya Allah itu tunggal? Di mana Allah itu dikatakan wadah terwujud? Tidak ada lagi. Kalau memang masih terpandang ada diri yang lain selain daripada diri Allah itu. Jadi kalau masih terpandang ada diri yang lain selain dirinya Allah, belumlah dikatakan Allah itu wahdatul wujud. Belumlah dikatakan Allah itu adalah ahad, tunggal, dan esa. Jadi Allah itu dikatakan ahad. Allah itu dikatakan wahdatul wujud. Hanya wujudnya satu-satunya yang ada, itu disebabkan karena tidak ada yang lain. Tidak ada wujud yang lain. Hanya wujud dirinya cuma yang ada semata-mata Bapak Ibu. Kalau bapak ibu mengaku diri bapak ibu wujud sama basar kalam ilmu kuda iroda dan hayat itu mengaku-ngaku namanya bapak ibu. Disitulah letaknya najis batin itu yang sesungguhnya. Apa kata Rasul? Wujuduka zanbun. Wujuduka zanbun. Adanya pengakuan dirimu yang merasa ada, situlah desa, letak dosa itu yang disebut namanya syirik. Jadi, syirik itu maknanya apabila terpandang, terlihat ada diri yang lain selain Allah, disitu letaknya syirik itu. Jadi, jangan terpandang, jangan terlihat ada diri yang lain selain diri Allah itu. Sebab kalau masih terpandang dari yang lain selain diri Allah telah ada dua wujud. Kalau sudah ada dua wujud situ adanya dua Tuhan di situ. Jadi tidak dikatakan Allah itu ahad. Jadi Allah itu dikatakan ahad itu karena memang Dia cuma yang wujud semata-mata. Ini yang dipesankan oleh Nabi tadi. Cari dan temuilah Allah itu pada diri. Karena diri kita inilah sebenarnya. Kesempurnaan memandang akan wujud rupa dirinya. Karena tidak ada diri yang lain selain daripada dirinya itu. Nah, sempurnalah perjalanan pengenalan diri kita itu kepada Allah Bapak Ibu. Andai kata kita pulang dan kembali pada malam dan saat ini. Pulang dan kembalinya sudah dikatakan selamat itu Bapak Ibu. Matinya Bapak Ibu itu tidak akan membangkai. Tidak membusuk, tidak hancur, tidak belatung, ya, apalagi jadi jenglot. Ya, makanya keadaan orang yang mati ini berbeda-beda, Bapak Ibu. Nah, lihat, kalau Bapak Ibu bertahan pada Makam syariat atau ya, Ustaz maka matinya kita itu membangkai, mati kita itu membangkai, membusuk hancur dimakan tanah, dimakan cacing itu. Karena dia memahami inna naku min turab. Sesungguhnya dirimu itu diciptakan dari tanah. Nah, kalau diri kita diciptakan dari tanah, hanya itu kita pahami, ya maka betul kita tuh hancur, membusuk. Belum ditanam lagi Bapak Ibu, satu jam saja dan bau dia itu dah. Nah, tapi kalau kita paham dan mengerti bahwa diri kita itu asalnya tanah, namun jangan bertahan pada tanah. Nah lihat, asal syariat ini, santarkan, kejadian kita itu tanah, air, angin, api. Allah katakan inna kholakna kumintorop sesungguhnya diri kamu itu dari tanah jangan bertahan di tanah pahamilah ya asal tanah itu daripada air nah, jangan bertahan di air pahamilah asal air itu adalah angin jangan bertahan di angin pahami pula asal angin itu daripada api maka Tanah air angin dan api ini disebut namanya dengan lembaga Adam. Tadi, ha, lembaga Adam, namun orang yang tembus pandangannya, orang yang telah mampu menilik akan rahasia dirinya, yang disebut namanya min nafsi Wahida. Dia juga tidak bertahan kepada tanah, air, angin, dan api. Tapi dia mampu memandang di balik tanah, air, angin, dan api itu. Itu tiada lain adalah Nur Muhammad. Hmm. Maka kalau kita sudah memahami bahwa diri kita yang kasar ini. Diri kita yang zuhur ini yang disebut namanya Adam adalah Nur Muhammad. Maka matinya tidak membangkai. Matinya tidak hancur, Inilah jaminan Allah kepada Rasulnya. Supaya kita yakin dengan apa yang disampaikan oleh Allah melalui Rasul itu. Inna allaha harroma alal ardi ayakula ajasadal anbiya. Allah akan haramkan tanah ini. Untuk menghancurkan orang-orang yang telah mengenal akan sejati dirinya adalah Nur Muhammad itu. Maka disitulah pahami bahwa diri Bapak Ibu itu bukanlah diri yang bertubuhkan jasmani, tapi diri yang sudah bertubuhkan Nur Muhammad atau Muhammad dan bukan Nabi Muhammad. Nah, itu memahaminya itu. Nah, yang kedua, matinya orang Torikat matinya orang terikat itu dia tidak membangke tidak membusuk tapi matinya itu menyusut mengering tapi tidak jadi jenglot dia kayak ikan salai ikan salai tahu ah itu ikan salai di jamu itu kari yang badannya itu menyusut tapi dia hancur ya ah? Ah. yang ketiga matinya orang hakikat Matinya orang hakikat, dia tidak membangkai, dia tidak pula mengering. Akan tetapi, matinya orang hakikat itu utuh. Dia tidak berbaun, melainkan adalah harum. Jadi, tidak ancur. Nah, tidak ancur. Kenapa tidak ancur? Karena dia sudah memahami akan rasa dirinya adalah sebagai nur Muhammad atau Muhammad itu. Nah bagaimana pula matinya orang makrifat? Matinya orang makrifat itu adalah lenyap. Kenapa matinya adalah lenyap? Ketika dia telah mampu memahami bahwa Muhammad itu tiada lain adalah rahasia diri pada Tuhan. Nih. Bahwa Muhammad ini adalah rahasia daripada diri Allah Kalaulah Muhammad ini sebagai rahasia daripada diri Allah Itu maknanya diri Allah sebenarnya sebenar yang wujud semata-mata Sedangkan diri Allah itu Betul-betul kosong, betul-betul tiada tidak lagi bisa disebut, tidak lagi bisa dikatakan. La sautun wala harpun. Namun dia wujud, namun dia nyata. Namun dia terang dan jelas Bapak Ibu. Tapi tidak bisa disebut dan dijelaskan di situ. Jadi datangnya adalah kosong, pulang dan kembalinya tetap kosong. Datangnya adalah Allah, kembalinya tetap Allah juga. Nah disitulah pulangnya orang makrifat itu adalah lenyap. Tidak lagi di bumi Bapak Ibu. Udah di langit makomnya itu dah. Kubuannya udah di langit Bapak Ibu. Ada sinilah Allah bukakan rahasia orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu. Hal yastawil lazina ya'lamuna wal lazina la ya'lamun. ke orang-orang yang berilmu Orang-orang yang bermakrifat, orang-orang yang mengenal Allah dengan orang yang tidak berilmu, orang yang tidak bermakrifat dengan orang yang tidak mengenalkan Allah. Sama Bapak Ibu. Tidak pernah sama. Jadi orang yang berilmu matinya dengan orang yang mati tidak berilmu tidak akan pernah sama Bapak Ibu. Kalau sama matinya orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu sia-sialah kita mengaji ini. Bapak Ibu sudah berilmu mengenal akan Tuhan pada diri. Lalu Bapak Ibu matinya membangkai. Orang tidak berilmu, tidak mengenal Tuhan, matinya membangkai juga. Kalau sama juga, matinya sama-sama memangkai, tidak ada faedahnya kita mengaji. Padahal Allah katakan, hal yastawil lazina ya'lamuna wal lazina la ya'lamun, tidak samalah orang berilmu dengan tidak berilmu. Mana sama orang ma'rifat dengan tidak ma'rifat. Walaupun Allah membukakan tabir rahasia orang yang berilmu dengan tidak berilmu, namun orang yang berilmu juga tidak mau mengatakan dirinya orang yang berilmu. Kenapa? Karena dia sadar, paham dan mengerti akan dirinya yang sebenarnya. Ini yang diingatkan Allah kepada kita. Siapa yang datang menghadap kepadaku dengan amal ibadahnya? Ingat kata Allah, amal ibadahmu itu akan aku hisap itu. Akan aku timbang itu Tuhan. Siapa yang datang menghadap aku dengan ilmunya? Ingat kata Allah, ilmunya akan aku minta pertanggungjawabannya. Siapa yang datang menghadap aku dengan ma'rifatnya? Ma Aku juga akan tanya makrifatnya, benarkah dia mengenal aku atau tidak? Tapi siapa yang datang kepada aku dengan diriku? Tidak aku hisap amalnya. Tidak aku minta pertanggungjawaban ilmunya. Tidak akan aku tanya makrifatnya. Kalau dia datang menghadap diriku dengan diriku. Tidak pernah aku tanya. Itu urusan aku, kata Allah. Itu hak aku. Tidak akan aku tanya, kata Allah. Pertanyaannya Bapak Ibu, apakah kita tidak butuh lagi beramal? Apakah kita tidak perlu lagi berilmu? Apakah kita tidak lagi mau bermakrifat? Tetap beramal, tetap berilmu, tetap bermakrifat. Namun ingat, jangan kitanya yang merasa kitanya yang beramal, berilmu, dan bermakrifat. Karena diri kita telah hapus diri kita yang tidak pernah ada. Nah, jadi tetap beramal, tetap berilmu, tetap bermakrifat. Namun jangan mengaku diri kita ini yang beramal, berilmu dan bermakrifat. Karena diri kita nggak pernah ada yang ada hanya Allah. Kalau Allah yang ada, maka dialah yang bersyariat. Dialah yang beramal tuh. Dialah yang berilmu tuh, dia yang bermakrifat itu. Nah, kalau dia yang beramal, berilmu dan bermakrifat Maka kata-kata dia beramal, berilmu dan bermakrifat itu Juga tidak boleh disebut lagi Bapak Ibu Kalau disebut lagi Itu namanya dah bersifat kembali Bapak Ibu Inilah yang Ustaz katakan Allah itu sifat namun tiada bersifat Dia dikatakan bersifat karena kita menjelaskan tentang rahasia dirinya. Nah, jadi kalau kita sudah bercita tentang Allah, berarti Allah itu sudah bersifat. Walaupun dia bersifat, namun hakikatnya dia tiada bersifat. Pertanyaannya, bagaimana supaya Allah itu tiada bersifat, Bapak Ibu? Ah? Gimana, Jamal? Bagaimana Allah itu tiada bersifat Ah diam saja Jangan disebut Ya Apalagi ditunjuk-tunjuk diam saja lah lagi itu Nah inilah maksud Nabi itu Man Allah kalalisanahu. Siapa yang telah kenal Allah cukup diam Disadari, diimani Supaya dia tidak bersifat Pertanyaan yang kedua Kalau Jamal ingin menghantarkan pemahaman tentang Allah kepada Bapak Ibu ini. Namun Jamal diam saja. Bisakah Bapak Ibu dipaham dan mengerti tentang Allah yang Jamal maksudkan? Tidak. Lalu bagaimana supaya Bapak Ibu dipaham dan mengerti tentang Allah yang Jamal maksudkan itu? Apa ah, perlu dijelaskan? Ketika dijelaskan Allah itu sudah bersifat. Itu maksudnya Bapak Ibu. Oh, jadi walaupun dijelaskan dan bersifat, namun Bapak Ibu sudah paham. Itu yang dimaksudkan itu. Jadi pandangan kita itu, tetap pandangannya itu dalam pandangan satu wujud. ya Tidak terpandang wujud yang lain di situ. Ini yang dikatakan oleh orang-orang Arifin tadi, suhu kasrofil wahda itu. Pandang yang banyak, tampak yang satu. Suhudul wadah bil kasrah, pandangnya satu, tampak yang banyak. Nah, contoh. Ini contoh Bapak Ibu ya. Ini kita buat ya contoh mangga. Nah, ini bijinya Bapak Ibu, biji mangga nih. Biji mangga. Kita tanam biji mangga. Dari biji mangga ini yang kita tanam ya. Kemudian tumbuh akar. Kemudian tumbuh tunas. Besar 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 besar, ya. Ah, jadi batang dia. Ya. Kemudian dahan, ranting, nah, daun. Nah, kemudian buah. Ya. Pertanyaannya, Mak Uwo, mana Mak ketika mak uo memandang buah, memandang daun, memandang ranting, dahan dan batang, maka mana yang terpandang sama mak uo? Kenapa yang terpandang biji? Nah, karena seluruh daun, seluruh ranting, dahan, buah, batang itu asalnya adalah biji. Pandangan zohir nampak batang. Pandangan zohir nampak ranting dahannya. Pandangan zohir nampak buahnya. Pandangan zohir nampak daunnya. Pandangan batin tampak bijinya. Jadi kiasnya yang biji inilah yang Allah tuh. Sedangkan Batang ranting dahan, buah daun ini disebut namanya ujudullah. Ujudullah, ujunya Allah itu. Inilah yang dikatakan bahwa segala yang wujud, apapun bentuk dan rupanya, itulah sebenarnya nyatanya akan diri Allah yang sebenar-benarnya. Nah, kita lihat. Kalau memang ini adalah biji mangga mak uo, ya, maka apa yang nampak buahnya sini? Buah mangga. Ah, <tuh> buah mangga. Berarti buah mangga ini menunjukkan apa? Menunjukkan apa? Kenyataan, Kenyataan apa? Buah, <tuh _> <tuh _> <tuh _> Kenyataan untuk memandang bijinya Mak. Ada. Nah, begitulah memahaminya. Jadi taunya kita itu, bahwa yang ditanam itu biji mangga, lihatlah kepada buahnya. Kalau yang ditanam itu adalah namanya biji mangga, pasti terlihatlah pada batang itu, nampaklah buahnya di situ. Kalau memang asal kita ini Tuhan, dia cuma yang ada, maka yang terlihat dari segala yang ada ini siapa?